Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 23 tarík Januari 2017. Aijjar hóbor óilde, Disemboror 31 tarík 2016 mazé uggúa Rohingya ókkolóre torture gorédde héndilla video uggúa neillé, Dunse farar video. Yar baade híba loiyóre sára duniyaiye zani faijjé Rohingya ókkolóre hodún toziya dedde yían. 22 taríkor din uggúa video neillé de Rohingya ókkolór gíra bera ókkolóre hondilla gorí báñgi feledde híinoré dahá zadde héndilla uggúa video neillé, zibá Kiyari Farangor Borfarat de yíanoré zana giyé. Zibát mazé military adde fulic ókkolé hondilla gorí Rohingya ókkolór gíra beraré báñgedde yíanoré sáf sáf dahá zar. Zeçé Zokir, Umar Hazi, Umar Hakim hoóde itarár gíra bera ókkol haçi haçiyoré félai dedde iínoré yó onorá sai faribá. Rohingya ókkolóre hodún zulúm goijjé dé iín Allaye deikké. Hátolla yar age yó uggúa Rohingyaré torture goijjé dé héndilla video neillé. Yar baade ze hodún Rohingya ókkolór gíra bera félai diyoré Rohingya ókkolóre aij foijjonto toziya diyat mazé asé, iínoré yó video uggúa neillé. Ze zagat mazé sára duniyair torfóttun international media ókkol góilto nodedde zagat mazé héndilla video ókkol sára duniyaiye dekí faredde yíanoré dehá zar. Mongdor doinadde uttorot mazé NVC card-or mocuwara nakamiyab óiye dé hétolla bóli Myanmar government-e matá ola sai saiyoré dóribolla bóli kucícot mazé asé. Kucíc gorédde iínolla bóli kessú Rohingya ókkol dec sáriyoré bidec zagói forer, ar kessú manúic ókkol mura feraiye táka forer bóli hoiyóre zanai der. Mongdor doine Háñcurata hoóde zaga híanor hodún gelan loiyóre mas saáde héndilla manúicoré gereftar gorí félaiyoré 70,000 thiañ dóre kunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Ehón karfir thaim de hétolla honikiyóre mas saite yó zaito node no loiyóre. Kintu itará gorif de hétolla bóli nizor fuainzóre foribaroré falibolla bóli gelan loi loiyóre mas saito zade héndilla manúicoré 6 baze 5 minit óiye dé hétolla bóli itaráre gereftar goríyoré 70,000 thiañ dóre gunári loiyé bóli hoiyóre zanai der. 16 zon maincóttun 70,000 thiañ dóre gunári loiyé bóli hoiyóre hoór. Biyamufara hoóde zaga híanottún ancto zonottún 70,000 thiañ dóre gunári loiyé. Modinafarattún sair zonottún 70,000 thiañ dóre gunári loiyé. Kamfufarattún sair zonottún 70,000 thiañ dóre 16 zonottún thiañ gunári loiyé bóli hoiyóre Arkan Times correspondent uggúaye zanai der. Januarir 21 taríkor din Mongdor Thanacógor Appaingor Hawar Bil hoóde zaga híanottún sóuwa manúicoré gereftar goijjé. Sóuwa manúicoré gereftar goríyoré yar baade 22 taríkor din duwá manúicoré eri diyé dé yíanoré zana giyé. Nobi Husen adde Kefayatullaré eri di baade ar sair zonoré aij foijjonto zulúm gorát asé bóli hoiyóre farillaye zanai der. Januarir 22 taríkor mazé Butidongor Taimmongháli adde Keprodongot mazé Rohingya ókkolóre becá becí torture goijjé, zulúm goijjé dé héen hoiyóre zanai der. Moloi bóli, mastor bóli, elóm sára manúic bóli, kiyóre bas node, zaré moóntu lot faiyé, itaráre noóile théng sai maijjé, ar noóile matá sai maijjé, ar noóile mariyoré bútore zúl gorí felaiyé bóli hoiyóre zanai der. 50 zon foijjonto fara di e din yíanor mazé military ókkol góliyoré becá becí Rohingya ókkolóre torture goijjé dé héen hoiyóre zanai der. Kessú manúicoré hospital bótti goijjé. Taimmonghálit mazé 20 zon foijjonto manúicoré maijjé, zeçé Zahid Husen, Anuar Cá, Muhammad Ayub, Nur Husen, Said Alom, Mahabub Rahman, Kalaiya, Wali Ahmod, Razaul Hok, Ayatullah, Muhammad Toiyub, Nur Kamal, Nabaz Cá, Saidul Amin, Dil Muhammad, Muhammad Jamil, Muhammad Harun, Muhammad Ayaz, iínoré beggúnoré maijjé bóli hoiyóre zahir gorér. Yar baade Keprodong hoóde zaga híanot mazé yó 17 zon foijjonto manúicoré maijjé, Hanifa, Said Akbor, Ahasan Ulla, Abdul Wahid, Oli Miya, Nur Alom, Moloi Abul Monzur, Muhammad Saleh, Nur Alom, Kader Husen, Saidul Hok, Mahbub Rahman, Jani Alom, Kolimullah, Ayatullah, Muhammad Nur hoóde iínoré beggúnoré maijjé bóli hoiyóre hoór. Ehón elacor zoriya bicí tokolifot mazé asé dé yíanoré yó zana giyé. Januarir 19 tarikot mazé Ammenni Neme Appaingor Razar Bilor Fukfara hoóde zaga yíanot mazé ekkán Rohingyar gór raitor 3 baze furi giyói. Furi giyói de yián hone fura diyé hoi no fare, kintu Itarar dháke Murungor fara asé buli hoiyóre yó ekerar gorér. Gór furi giyói de yián har buli hoilé Muhammod Kholil, bafor nam Jalal Ahammod. Ibár gór furi zaiyóre ibáye honó ekkán jinis neelai nofaré, becá becí jinis ókkol lussán ói giyói. Lussán ói baade yó nemnet mazé dhakiyóre ibáttún 2 lak thiañ gunári loiyé, yar baade Céruwa Óiccorumuye 3 lak thiañ gunári loiyé de yiánoré zahir gorér. Duwá maincór zoriya far buli hoiyóre Arkan Time correspondent uggúaye zanai der. Hétolla buli ehón hé duwá manúicor nam luwa nozar, kintu muúntu zodi endilla zodi ham goródde óito gilé hítararé nam dóri beizzoti gorá zaibou aros gorér. Hár uggúa Ruháingaré zanai der. Januarir 20 tarikor mazé Butidongor Kintoma Okzu Clayton Ruwa mazé uggúa Zubair buli hoiyóre duainna, duainna ibár duanot mazé tinnúa Ruháinga gura fuain ókkol accíl. E gura fuain militeri aiyér buli hoiyóre itará duñr diyé de yiánolla buli Zubairor boure becá becí maijjé. Pointo Piyengor Therongor bule nize bazi Zubair hoóde híbaré Therongor mazé dhakiyóre 2 lak thiañ gunári loiyé de yián farattún zahir gorér. Januarir 22 tarikor mazé házinna 6:30 baze Butidongor Tabegong Yekkuar mazé ekkán Mogor gór furi giyói de yiánoré zana giyé. Meter thaibbo zaiyóre 6:30 baze de thaimor mazé oinna górot mazé nofara fán gorí nifai felaiyé buli hoiyóre zanai der. Mongdur uttore Zammoinnar Baluhalir mazé Lacci Óiccoromur bái Moloi Muhammod Nur hoóde ibáye laisensir dhak loiyé, gorur laisensir dhak loiyóre ibár farattú baade oinna farattú zodi gorur gusso anedde óito gilé gunári lodde yiánoré zana giyé. Eggúa Elombar buli hoiyóre beçiyan manúic, bafor nam Rocid, ibáye Dargofara hoóde zaga híyanottún fatiya goráibolla gusso ainné de hétolla buli 1,10,000 thiañ gunári loiyé buli hoiyóre zanai der. Yar baade Zammoinnar Fútkali hoóde zaga híyanot mazé yó Tabbe Conaing hoóde ibár zoriya kessú Ruháinga ókkolé sáik diyóre fotó mari nofaré, ar kessúye sáik di nofaré buli hoiyóre zanai der. Mongdur doini Alitainjo Wácca hoóde fara híyanot mazé Januarir 22 tarikor mazé Óiccorumu Apraingor ziyán jumar mosjid asé, mosjid híyanot mazé 42 zon foijjonto militeri ókkol góliyóre becá becí mosjidoré beizzoti goijjé buli hoiyóre hoór. Bout loiyóre mosjidor bútore góliyóre nicá faní gaza ókkol háiye buli hoiyóre hoór. Yar baade Wácca hoóde zaga híyanottún duwá sól mariyóre loigiyói buli hoiyóre hoiyé, eggúa ódot bañdíyore, eggúa ódot rañdíyore hái felaiyé, ar eggúa bóriyóre loigiyói buli hoiyóre zanai der. Januarir 22 tarikor mazé Butidongor Kentoma Ozu Clayton Ruwa hoóde zaga híyanor Mokdelor eggúa manúicoré gereftar goríyoré mobail adde thiañre súlai hári loi felaiyé buli hoiyóre zanai der. Mokdelor eggúa Butidongottú aiyér de héndilla manúic Jahangir, bafor nam Foiz Ahmod, ibáye saikel loiyóre Butidongottú aiyér de thaimor mazé BGB ókkolé tíya garai félaiyóre ibár mobail ó hári loi félaiyé, ibáttún thiañ yó 2 lak thiañ accíl de iín hári loi félaiyé buli hoiyóre hoór. Yar baade Bangladecót mazé talukat asé buli hoiyóre dómki diyóre 5 lak thiañ maggíl de yíanoré zana giyé. Zehón thiañ 2 lak iínoré faiyé, ibáre arekbar eri diyé de yíanoré zana giyé. Myanmar government e ehón Butidongot mazé Ruáingga ókkolóre noóiya thiañ usól gorédde yíanolla buli farellé bordac gorí nofarér buli hoiyóre zahir gorér. Mongdor doine Alaitanjo Háñcurata hoóde yíanor Modina farat mazé yar age yó ekkán military therang asé. Ehóno yíanot baziyóre arekkán noiya badá forer buli hoiyóre Ruáingga ókkolóttun thiañ tulédde yíanoré zana giyé. Modina farattún zedún buthar de no ókkol asé, e manúic ínottún 6 lak thiañ félaiyé de yíanoré zana giyé. 6 lak thiañ ítararé therang badibálla buli hoiyóre diya foribó buli hoiyóre zana der. Kamfu farattún 5 lak thiañ, Azi farattún 2 lak thiañ, Bazar farattún 1 lak thiañ therang badibálla diya forer buli hoiyóre zana der. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de yíanoré hoito sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.